Voyage en pays récit. Un vent gonflait au-dessus du piton, pendait un nuage blanc même dans le noir, qui était doux, des senteurs du jardin. Grand vent, chassant la lune croissante. Dans les fêtes, des gommiers grinçants, le couple de plus vieux là-bas se cachait dans l'herbe. Cueille une feuille d'eucalyptus, frotte l'odeur, aigrelette, sur les tendres parties de la femme, dans l'herbe ébouriffée. Les voyageurs de la nuit chantent sur la route, les rêves étouffés. Un homme, une femme, comme un nuage, qui ballonne légèrement sur la luxuriance blanche de la nuit, même dans le noir. En lisant Lib, après un jour de chaleur oppressante, humide, sous un ciel bas, après un jour de sueur, tel que nous goûtons dans l'aine la douceur salée de nos peaux perlées, après le tumulte des rues engorgées, la puanteur des vapeurs d'huile, l'eau pourrie brillante, où le rameur est perché sur sa réflexion. Avec le ciel frémissant, dans la fourche des palabres de feu, les portefeuilles fatigués, qui le jour durant ont chargé ou colporté des masses de fruits, des mégodones aux plantes de pieds calcinés, et des souvenirs criants de nourriture posent leur corps abattu sur les plus sombres des trottoirs où rats, cancrelats, farfouillent dans les déchets. Ils chantent dans le sommet de leur propre agonie, car qui allumera l'encens devant leur visage sans nom quand ils seront morts? Les crêtes des plus hauts bananiers, où l'oiseau et l'heure se fait silencieux, trembleront un peu dans la brise. La brise goûtera plus bas dans les branches soupirantes du goyavier flamboyant, frangipanier et une senteur douce de jasmin, de camphre pénétrera le passereau, et plus tard, encore plus tard, bien plus tard, une sombre pluie de perles fera un miroir pour la nuit. La nuit est un miroir. Dans un jardin de cette ville, tu as appris le mouvement intemporel des branches. Toujours à l'horizon, les éclairs de la guerre et des mendiants en uniforme vert usé, sans jambes, sans mains, dans les rues. Le sang ressemble à de vieilles taches de sueur. Quand tu scandais tes tables de multiplication, quand tu respirais au matin les arrière-pensées de l'opium dans le bureau vide de ton père, qui au fil du sommeil s'était empli d'un murmure de voix et de contre-voix, quand ton cheval n'était qu'un bout de bambou. Et toi, si timide, qui riais jamais, mais du doigt, tu laissais des messages le long des fissures, sur un mur, pour un imaginaire compagnon de jeu. Pouvais-tu rêver qu'un jour, je t'écrirais ce miroir flambant noir? Saigon, 18 décembre 1995.